Happily ever. Oh my god. Yeah. Oh my god. Tiba-tiba oh my god. Okay, let's go. Oh my god. Dun, dun, dun. Oh my god, 잊을 수 없네. Life is not a fairy tale. 모르면 어때 나도 이래 좋아. Fire. Oh, 고민의 시험이 그만. 나비 드라마. Beat yang sering dipakai, beat drumnya sama New Jeans. Deng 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 deng. Biar tetap happy menjalani hari dengan happy. Dan strike sih sebenarnya meskipun gak terlalu heboh-heboh banget. Unik sih menurut gue. Tapi dengan ding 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 itu super saya pakai ETA pakai apa lagi ya? Ding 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 ding. Ada satu lagi lupa. Ini tuh biasanya powerful banget gitu kan lagunya, tapi ini dibalut dengan melodic juga, nyanyinya cukup unik. Happily After. Tiga lagu lagi, Skipping Stones. Aduh, gitarnya enak guys, gitarnya. Halo, Day 6. Oh, vokalnya di sini. Bassnya. Dum, dum, dum. Ah, dikasih distorsi dikit. Ni
ditonjolin. Lagu ini tuh kayak perjalanan sih. Wah, album ini ya rasanya ini. Beda-beda ini Skipping Stone kayak ngasih tahu kalau ada ya hambatan-hambatan lu harus ya lu lewati, tapi lewatinya enggak cuma di skip gitu sih. Kalau aku nangkap tadi kayak di throw. Stones kan kayak reflect describe suatu hambatan kan. Kayak throwing away, throw away. Okay. Skipping Stone. Na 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 na. Blue Spring. Nggak sempat dibawain kayaknya. When we're high, when we're low, not negated. All my youth, gadget, sir, 너의 언제. 따스한 너의 숨결에 서늘했던 내 세계에 마침내 피어난 봄 나의 blue spring. 아무도 몰라 그 courage. 엠비언 샤워에 나가네. 와두 잡았 또 하네 맞아. 이거 해놔 고맙지.
Part ini the best. Masuk top 3 gue nih. Do it light. Berarti udah selesai ya sebenarnya. Do it light juga udah. Wah, my blues brain. Gila, ini kalau aku bilang ini lumayan lengkap sih. Ada slow rocknya, ada rock, ada house-nya juga tadi sedikit ya, deep down. Top 3 ku selain chasing that feeling, do it like that, gak boleh dihitung. Dreamer enak sih. Agak susah ini Dreamer. Blue Spring, skipping pertama Skipping Stone aku. Dua Growing Pain. Antara Dreamer sama Blue Spring lah. Itu kalau kalian gimana? Mantap sih albumnya ini. Dapat ceritanya kayak perjalanan gitu aja sih di album ini rasanya. Freefall itu kan kayak tadi gambarin ada proses di mana ketika freefall itu di growing pain kan kayak jatuh terus lewat kena udaranya tuh kayak menimbulkan beberapa luka dan somehow itu juga menyadarkan dia bahwa ya dia bangun di situ gitu dari mimpinya. Terus ada di lirik Dreamer, dia itu pemimpi yang lagi proses tapi udah kelihatan mau kemana arahnya. Terus kayak dia tapi sadar juga perjuangannya nggak semudah ini. Kalau kalian, menurut kalian, interpretasi album kalian gimana terkait Name Chapter Freefall ini? Mana favorit kalian? Menurut lengkap sih dari jenis musiknya. Tadi favoritku udah gue share. Kasih tau menurut kalian gimana. Terima kasih udah mau nonton bareng, support kita juga. Jangan lupa subscribe kita, ikuti konten-konten kita di Social Buzz. Banyak banget konten kita, BTS atau mungkin kalian ada selain mulai dari BTS, EXO, Blackpink, Twice, apa semuanya ada. Kalau yang berbau TXT ada, sama Pidina juga ada, itu yang bareng sama Hype, silahkan dicek juga. Ini kita cek lagi konten-konten lainnya. Terima kasih, bye-bye.